Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik teman-teman semuanya, kami dari kelompok 4 ingin menjelaskan tentang materi pasar keuangan dan pasar modal. Sebelum kita mulai, kami akan memperkenalkan diri. Baik, nama saya Karismi Ajis dengan NPM 10124004. Perkenalkan, nama saya Delia Lisita dengan NPM 10124034. Perkenalkan, nama saya Dela Nafisa dengan NPM 10124105. Perkenalkan, nama saya Marwa Anggraini dengan NPM 10124114. Saya Fahira Selima Rusmana, NPM 101241. Halo teman-teman semuanya, pada video kali ini kami akan membahas secara lebih mendalam mengenai pasar keuangan dan pasar modal. Topik ini sangat penting untuk dipahami terutama di era modern saat ini, karena berkaitan langsung dengan sistem keuangan, kegiatan investasi, serta pertumbuhan ekonomi suatu negara. Dalam kehidupan sehari-hari, tanpa kita sadari, pasar keuangan memiliki peran besar dalam berbagai aktivitas ekonomi, seperti menabung di bank, membeli obligasi pemerintah, hingga berinvestasi saham melalui aplikasi digital. Oleh karena itu, pemahaman mengenai pasar keuangan dan pasar modal menjadi bekal penting baik bagi pelajar, mahasiswa, maupun masyarakat umum. Secara umum, pasar keuangan adalah tempat atau sistem yang mempertemukan pihak yang memiliki kelebihan dana atau surplus unit dengan pihak yang membutuhkan dana atau defisit unit. Melalui berbagai instrumen keuangan, pertemuan ini tidak selalu menjadi secara fisik, melainkan juga melalui sistem elektronik dan lembaga keuangan. Menurut Fredrik S. Miskin, pasar keuangan memiliki peran penting dalam menyalurkan dana secara efisien, menurunkan biaya transaksi, serta mendorong investasi yang berkelanjutan hingga dapat mendukung pertumbuhan ekonomi jangka panjang. Tanpa pasar keuangan yang berjalan dengan baik, aliran dana dalam perekonomian akan terhambat dan pertumbuhan ekonomi menjadi tidak optimal. Jenis-jenis pasar keuangan. Secara umum, pasar keuangan dibagi menjadi dua jenis utama, yaitu pasar uang dan pasar modal. Pasar uang merupakan instrumen keuangan jangka pendek, biasanya memiliki jangka waktu kurang dari 1 tahun. Pasar ini berperan penting menjaga likuiditas dan stabilitas sistem keuangan. Contoh instrumen pasar uang antara lain Sertifikat Bank Indonesia (SBI), Surat Berharga Pasar Uang (SPBU), Deposito Berjangka, dan Commercial Paper. Pasar uang juga menjadi sarana penting bagi Bank Sentral, khususnya Bank Indonesia, dalam menjalankan kebijakan moneter untuk mengendalikan inflasi dan menjaga stabilitas nilai tukar. Pasar modal. Pasar modal itu berbeda dengan pasar uang. Pasar modal merupakan pasar instrumen keuangan jangka panjang dengan jangka waktu lebih dari 1 tahun. Instrumen yang diperdagangkan di pasar modal biasanya digunakan untuk pembiayaan jangka panjang dan investasi. Fungsi utama pasar keuangan. Pasar keuangan memiliki beberapa fungsi utama yang sangat penting dalam sistem perekonomian. Di antaranya, 1. Fungsi intermediasi, yaitu menyalurkan dana dari pihak yang kelebihan dana kepada pihak yang membutuhkan dana. Contohnya, dana masyarakat yang disimpan di bank akan disalurkan kembali dalam bentuk kredit atau pembiayaan. Yang kedua, fungsi pembentukan harga, di mana harga instrumen keuangan seperti saham, obligasi, dan harga lainnya terbentuk berdasarkan mekanisme permintaan dan penawaran di pasar. 3. Fungsi likuiditas, yaitu memberikan kemudahan bagi investor untuk mengubah aset keuangan yang dimiliki menjadi uang tunai tanpa kehilangan nilai yang signifikan. Dan yang terakhir, fungsi manajemen risiko, yaitu membantu pelaku ekonomi dalam mengelola dan mengurangi risiko melalui diversifikasi, investasi, dan penggunaan instrumen lindung nilai. Dengan fungsi-fungsi tersebut, pasar keuangan menjadi fondasi penting bagi stabilitas dan efisiensi sistem keuangan nasional. Pengertian pasar modal. Pasar modal adalah sarana pendanaan bagi perusahaan dan pemerintah
sekaligus sarana investasi bagi masyarakat melalui perdagangan efek jangka panjang. Melalui pasar modal, perusahaan dapat memperoleh dana untuk ekspansi usaha, sementara investor memperoleh peluang untuk mendapatkan keuntungan. Di Indonesia, pasar modal diatur dalam Undang-Undang Nomor 8 Tahun 1995 tentang pasar modal dan diawasi oleh Otoritas Jasa Keuangan atau OJK. Pengawasan ini bertujuan untuk memastikan kegiatan pasar modal berjalan secara teratur, wajar, dan efisien, serta melindungi kepentingan investor. Instrumen pasar modal. Instrumen yang diperdagangkan di pasar modal cukup beragam, antara lain. Yang pertama ada saham, yaitu bukti kepemilikan seseorang atau badan atas suatu perusahaan. Pemegang saham berhak atas keuntungan perusahaan dalam bentuk dividen dan potensi capital gain. Yang kedua ada obligasi, yaitu surat utang jangka panjang yang diterbitkan oleh perusahaan atau pemerintah dengan imbal hasil berupa kupon bunga. Yang ketiga ada reksadana, yaitu wadah penghimpunan dana dari masyarakat yang dikelola oleh manajer investasi dan diinvestasikan ke berbagai instrumen keuangan. Dan yang terakhir ada instrumen derivatif, seperti opsi dan kontrak berjangka yang digunakan untuk tujuan lindung nilai maupun spekulasi. Pelaku dalam pasar modal. Pelaku utama dalam pasar modal meliputi yang pertama itu emiten, yaitu pihak yang menerbitkan efek. Yang kedua investor, yaitu pihak yang membeli dan membeli efek. Yang ketiga Bursa Efek Indonesia, sebagai penyelenggara perdagangan efek. Lalu yang terakhir ada Otoritas Jasa Keuangan atau OJK sebagai lembaga pengawas. Selain itu, terdapat pula lembaga penunjang seperti perusahaan, sekuritas, penjamin emisi efek, manajer investasi, kustodian, serta lembaga clearing dan penjamin yang mendukung kelancaran transaksi di pasar modal. Mekanisme perdagangan pasar modal. Pasar modal dibedakan menjadi dua, yaitu satu pasar perdana, tempat penawaran efek untuk pertama kalinya kepada publik, serta pada saat perusahaan melakukan IPO atau Initial Public Offering. Yang kedua ada pasar sekunder, yaitu tempat perdagangan efek yang telah diterbitkan dan diperjualbelikan antar investor. Seluruh proses perdagangan dilakukan secara elektronik melalui sistem yang disediakan oleh BEI, sehingga transparansi, kecepatan, dan keadilan transaksi dapat terjamin. Peran pasar modal dalam perekonomian. Pasar modal memiliki peran strategis dalam perekonomian nasional, antara lain mendorong pertumbuhan ekonomi, menjadi sumber pembiayaan jangka panjang, mendukung pemerataan kepemilikan perusahaan, meningkatkan literasi dan inklusi keuangan masyarakat, dan menjadi indikator kondisi ekonomi melalui pergerakan indeks saham. Lalu risiko investasi pasar modal. Meskipun menawarkan potensi keuntungan, investasi di pasar modal juga memiliki risiko, seperti risiko fluktuasi harga, risiko likuiditas, lalu risiko gagal bayar, risiko pasar akibat kondisi ekonomi global. Karena itu, investor perlu memahami profil risiko masing-masing, melakukan analisis, dan tidak mudah terpengaruh oleh informasi yang menyesatkan. Sebagai kesimpulan, pasar keuangan dan pasar modal memiliki peran yang sangat penting dalam mendukung sistem keuangan dan perekonomian Indonesia. Dengan pengawasan dari OJK dan pengelolaan oleh BEI, pasar modal diharapkan dapat menjadi sarana investasi yang aman dan transparan, serta berkelanjutan bagi masyarakat. Mungkin cukup sekian dari kami, kelompok 4. Semoga ilmu yang kami berikan ini bermanfaat bagi kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.